chibiche chinkia na boigo chinkeno nuku kigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi nichi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomogusi. Omurubuli okubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi. Omwanchwa omuliro na botambe ekero kwa Brian Saginise na ase screen yago yomanya na koletere omurobeli bw'Omogano igaiga asomurobeli gutugulira abanyankongo boswachire nkumasiriro bali tori agusi enseto ya Kenya na isko ya Kenya usabangi batenga sichinse mo cha diaspora itugora na koletere eyemo aseyemo wika ase bunge ya Kitutu Chache South egotoka ase county ya Kisii asitochi kusanganero musubati umanyikante na engineer usomweshimiwa engineer Cynthia Toel usabanga muronga Cynthia Toel ochukulikiro kwa jumbega ase county ya Kisii anene muno e constituency ya Kitutu Chache South atemna kinete asa somete wikirabo niga sokire gochikotie mana ibona boy gukumina na basacha ase kirogo kibo jumbe e constituency ya Kitutu Chache South ase e county ya Kisii nigozo gochira eyemo ase yemo kurugaiga ase nkaya go somo chioe igaiga asa menyete giga ase county yetu ya Kisii atosaina kia kinete wikirabo niga aikirege birango byansi pietere pakachire wikage na boy gonti tuko yirumo nchumurigeri nga anene muno gegasiriro lero ngori turagusini gabasubati abange batare sokya kuriga ebirogo anene muno nebirogo kyobo jumbe ekero kyobo governor ekero kyobo senator gati yebirogo binde binge kolende musubati umweshimiwa engineer Cynthia Toel ero esokire ligo chikori ekero kyobo jumbe ase constituency ikoragonero mweshimiwa Richard Mumaima Onyonga gwikiraboni gakono mwanchi murigereri ndoko yana nera tena kina kya kinete gwikiraboni gaikira sebirenge bigatu sangenera senchera yubo ikirana ncho ngwadro murubiri mna butambe ni nguru brand saginisena togenda tusangenera tusebi na kya kinete weshimiwa ikisumari tubiyega na ndege kya baba no mugogo da mina nyesaya tubikire moyo tubikire chinga kichi neke kwalira yo gogetengere kya bandi batara nyesaya ngote abanyesaya uko mumugoko ikiagera wikanonye nigaiga nimefanikiwa Mungu yes mucho watu no miyaga gasatu asa na saki ndi kwacha gitoro simu chimwe kera bangi watanga no sinte no mokake anene mo keto maitenga no mokorake na kigwe kerere ndo mne hivi muna wako introduction ingenieur engineer profession mechanical engineer na ni bote company ya ne yubo agachi wono chi project chike chirocho chikonge nibo yuko agachi mu chimwe Mheshimiwa tutaragenda tambe mona turarigirije kamera yiga urati umwanju muri na cyukuru kwa mareta unene na cyo cyage nona cyunga yokine no yete yandu bakoroka sinunga yabange bakoronga toto ndu abanga no na rise bakoroka tanga umwana okay tutararigirije kamera urati umwanju muri yani ngo osai bado no umwana umwanju omurigirije asamareta koroka engineer Cynthia Toel umwana ko Kitutu Chache South umusubato isokiri kuri bikero kira ubujumbe bwa Kitutu Chache South kuru yatembe angena nubia agaiga yatembe gusemibia nonki nerete nona iboretu nande nona asomete primary education mwisho mtana na somete anyway abange bakumanyira bano kwikira boninga kuru engineer umwishimiwa engineer Cynthia Toel Kitutu asenchira boneyo mwishimiwa mwaka kibwire Naiboretu 1994 yes kayibole Kisii General Hospital nona iboretu nande nonki nerete ngaiga nona chiro cheketembe nona chesete na abantu ntoga inga chikazi bichiane n'abasali bane bospi kuru oboke n'abagaiga bitembe kuru mwaka 1994 nga yucha kirito no skuru yawo yoboroso go se skuru yawo ya nasari nga kirende ndo wa the school of course ngara tanga skuru chine mono nursery school na primary school nona alinge
Mutensori Academy yaringe mwana gitinge sabu study ngorogoro niche naringe class kene krokuki yaringe kyo mwelyo kyo okora amatema KCPE kiagera director yitu ya nyorete emichando Tosomo tenendwe skuru yo ase. yes na nyorete emichando wano Omogano yena arwareta kaba ICU amatuka mangi 6 months kone kamukora kurani school na gukonya Omogano yena ari ICU aba akon tono akasike school you after we did Skuru yeni mwaka kwenye chagetero onye kunyorete. na chagete 2000 yes 2000 kuna kwebu 1994 wachekire skuru mwaka 2000 wanye chakire ka academy yes. Kero onye chakire skuru nga ukanyasoma ka mwaka kioso kanye kira class irenga class 8 class 8 na ringe 2008 na ina koreta matemwane a KCPE in 2008 yes Kero kuli bado kuna yabona wati kota nga no mu engineer aba engineer antaba ngaini ina ba te ba banki amna kiwa koreta matemu ga ase skuru ya na kiwa performance ama chibu na kialing yes aba engineer na bantaba ngaini ande ngwakira nyasaye mbinyamone kiagera nero kurwesemi usenero okuru muntu obo mungaini ya KCPE na wata max 395 and otebeke maini na ririte muno ngyo kulereke kunyora na atakire ngirorire ikiagera enaro chena gwete 395 ogwete korengana naye yes kiagera ku class 4 amatemos tu akwarte box story gukora enare kunyora max for 20 and above wale kana nyorte 395 kunyora na atakire kuirorira lakini abaiburi bane bagandebi amax ya 395 na bongo kwa mchitu naro nandi bakamo moyo namba nga kwa ngazi skuru yenu number 2 yes. Mutani ya max yanga bwate 396 iga kubwete limo bado kolera nari rete bubi wango telisa ndio yes because it was the first time I'm with Amatem nande it was the first time nari konyora max below 400 yeah you asa mama muna kuwa kinete kurunse paka class kya gatana gatatu kurabuka kora mangama skuru ya mwaka 2008 Cynthia nga chete kuruga bwe skuru ya kora tkonse taragenda mutu Cynthia mono skuru yo borosoka yana kyobogi maboko irete baro nakyobogi mabole kero kuligire lina kyo kinete gatia nikyo esangana abana bande abo na kimoko irana na barabo na balimu babo bwamatena kwale na tebe nande mbiyo mono asinya sae kiagera okina kwane na bwate michalo mingi na baibori uze na balimu bane uze na basani na bali toso na bali school kiagera na renge mwana mukorovi mono ya bono abaibori bane mbi yatore kuruna renga bake ndarengo moke relationship yetu yanya kusarika ndonzi na nino mwana mugwere na renge na bwako gotebe no nye school na bwate michalo mingi ekagera ekernas na igete class 7 abana once bibe school bagambote mbe head girl ye school mani no metina na academy school koba head girl lazima obe very disciplined very committed and very obedient bono okina kwane na bona aringi umwana muigweri obategera baibori abalimu and actually abalimu bane mbaro bakaboniga abo bakuna bompongeza kiagera n'abachanite Skuru ya bado no mangana mangale drama nchiro music nchiro roro mugwa kimupira no roro je birengo byonsi gutira gutira ngi wala kora kwenge skuru burus skuru na ringe in drama nande ndu abwate TV station gete ya ringe gusi kare into esa ya ringe koro monya getting not monya getting kalilo I think monya getting tinyo tibuya and actually one of na ringe drama ndu arenge kwegwe program na nichi narenge korali program wetu ya niki program yari koroko tingo nyura naki niki mwari korali anene mono stevia ukera ndo chibono tizako marali ngi wali korali mostly tu abate program ya abana be school bari eribono over introduce different activities in school abantu ba drama to ira poem tuwaboli wa maswali yebuku amaswali ku science and maths into mnebyo it was more of an educative program andako mushimo azatara yenda tambe ko engineer tengo take mora to introduce ibnora kwa ko introduce moro beliwo akini nyore sagiri mutume kaya kene yusura yete tinko ijora pi
and the program you yaringi Kisongo. So I think Enyora. Ladies and gentlemen, my name is Cynthia Toel, student from Motensori Academy School. Welcome to our program. Feel free to interact, SMS and share us up. Welcome. What amangana you TV? Ndi mwa kake kwa kwa nyakara amangana you TV. Ose program yo somo bili TV. 2005, 2006. Mutari sanansiri kere matema class nan. Yeah. Yeah. Ase mo bili mo yo mwa kolere abana funse bako bichi school chinde go se yainge school ino yo kabado. I remember school chinde chiri a program yo na yaringi koru bari kogenda from one school to the other. Lakini school yetu to epo amabagamuna tatu. And asama baga yo nsinichi na ringi koraji. Yeah. Ubi yabo korali osokera kwa kole school wani mborobyo. Ngi kwa konyora so yi aso wetero korali kwa kole school. I think no go build confidence yane. Nothing much. Yeah. Confidence ina kiasi kwa konya kira kwa kora mangana yo mwaka 2005. Confidence yo ngete an opportunity yo kuboni kiro kyo head girl nande abana baka nakira chikura won't speak ose baka elect unanimously. And also ngete opportunity yo kuba speaker in debate speech school in most debates like 60% debates which are then speaker and Madam Speaker. Yes, Madam Speaker. Yes, Madam Speaker. With all the due respect, Madam Speaker. Yeah, well, no, my teaching programs mean take an opportunity. Yoko Barbara, I will say, go engage in different activities or when you're when you're confidence. You will say, abandi batanyare wisoki bokora kyageramba manyitinga bayibo opportunity nanda abantu babayigene Lokolengana na Madam Cynthia ose engineer Cynthia ora advice am ndone bira nguchi school ane mona abana banyare go interact na kumanya ntumne. Yes. Obona kwa chakiro mu mwaka 2009 Limuru Girls first day as a school yaba iseke yo kwa ngore school kega ebwate mixed strata yaba sorongo turagusi wachire go sangana ba minto ko ruchi county na go chinkongo au asense media Kiambu na kili tukula ya ngeli tukolitanga na school ritkolitanga ningo teba ina abwate I was shocked kiagera ntonondi na abayiburi bane mbota gasanduku kane kariya gakeiga shopping momento ko ya school ko yarandura ramba naya na national schools anyora tata abana bakobiru ni kigali kinene for the first time naro kigali kinene abantu umwana oyo maboko na abayiburi ne family ngi makigali satoye kuri ya shopping yabo nakumi supermarket bale te school kiagera amangana na ruchoro munda bote sanduke yabone yikindagira cyuka ndine bitawe ndine uniform. It was a shocking moment for me. Yeah. Na isinta noleke kanona saka kao sanduku kana kama gakabwate bitabu kama rangete uniform shopping kaisa hivi ngoko kwa beto school mama ko bete ne antiane na yanko yane or more of a family friend ko Julius usaba ngiba mwite na KMGS. Yeah. Utara enda school ya Limuru yesaba nyaroka ya Limuru school kwa takitako cha mutangani ilikuwa tanganje Cynthia nisako kulibaga ndito kwa school yetu ina pende kugenda Alliance Girls use Kenya High School. Yes. Anda bono bye mwachire chichinsa mo chas mo jukumera na chirocho. Yeah. Yes, bone kona chite Limuru at first nje na manyite Limuru school Yange Nchoki. School wega bono wasuru mwaka 2009 na kibo maraburu school ya Limuru boarding. Kwa rure gas wa kaliro kuma bomo nginonde every day no wale mara wabaka. Ukoreke maine obo manobu ya bwari ngororo kiagera nonyeto kuri ye program yeto ekemambia amachamo rudari ngwisiri Limuru. Yes, Limuru. Amachamo chipo ilas nchenge gabu tokobelwa machi to isibi in the morning preps 5 am yaringe nande eruri yaringe school yuri chikondo yaringe nga before 4:15 tokunyara huoki stima yedo 4:15 chinza cha mambi before 4:15 to walk yani saa 10 ne robo. Yes, saa 10 kemambi onyore huoki ni stima igabu disciplinary aseki
baringo teba mbuya abantu gusa abanafunzi barare turare bya so 4:15 nari twaringo twabikira tukoboka and then by 4:30 4:45 mwachire kirasine but prep ya wetu kuchaka actually prep ya wetu kuchaka 5:30 not 5:30 so by 5 mwagenda nabo kwenda chikoni kwegwa machamuriro kwa rosti kawa yao kwanya kunito usoma preps yes lakini preps itu yarengi 5:30 ega se skuru aro ene ki performance yawe yarengi generally wika no wa korete baka form 4 yao ne ki performance yarengi ga bono meterina chite skuru yo na umuswati na aro zanganete urinya among the top 10 students Owate amongst 456 na chile gari na 395 ene rotanda kanyora nyachinga kicho aringi number 2 3 456 abana bangi bari ngosonga na barabo na abana babwate 400 marks and above most of them ono de class mingo ibori ga 395 na rene rusi na kibono ngotsa kumacha abantaba umwana stream na arengi yarengi W stream umwana W stream igonge minute W nge minute ase west nothing it was just W okay. letter W umwana mutanga ni goso umwana utsina max ya manepi bwate 449 nero the stream yido na 449 456 aringe M yeah from 1M wano ko idigeri nomba 395 ngo chakira 395 umwana tore nere stream ayemo abwate 449 ikaiga katikati amax na ro 54 a difference of 54 na katika tiga mtu bwate bana bwate 440 430 420 so kara at first they are very stressful yeah because bono na chirase konye narete mu Tensori Academy nicho mwana mungaini na chire gaiga na nyodra abana abo ngaini kumbo and na tegete koba osekoreto busoko sabe iburi bane because abayiburi bane are very supportive from a tender age ngatwara mu ichano sangine muntu tirana hoteli abana bangaini boka bari kerasiku and now bono muna abayiburi bane bandu sirikusi all the way to Limuru lazima bandu sinenyecho sembaye nyencho komira ni the next time uga yeah so it gave me a motivation yo ogokoro mukie yeah nteto mwishimo bwatere gabu toraragenda somo tumukase ntune ntanga ntokwira nonte yibige na kyo korete kuru rasa school ya Limuru Girls ase county ya Kiambu ko gacha kogenda se ke toratenga ni university ko se school yende ase ose 11 ose birengo binde ase amasomago kuna ndrobwatira gabu mwancho mulini togendo sanganere eyemo ase yemo ochikulie kero kyobo jumbe ase constituency ya Kitutu Chache South ase county ya Kisumu mekante no musubati engineer ko so mweshimiwa engineer Cynthia Toel ochikulie kero kya senchera bune ngwena ntora agenda toto Omogano aye muna kinete kole no ikrabone ko gure buna ikire pakaboniga Omurigeria television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi bionsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwanjira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi Kontimbu
nigebwate aborukia baisaine na boigo mkuru wabali ndagera buchia saboruki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nuti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nuti isano na ibere eyemo inye isato inye enuti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabalia baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Omwanchwa omurigeregera karibu sana na Ndizi umuruguri yugo Omogano na Brian Sagidi Mainche engineer Cynthia Toel. Ijine wandete asili nebo morali kururi kwacha tukuralia seke taseni kiliki alenge kwa nge skuru ndo chino bwata mangana bado gando te igo bate banga siasa ogo chobo siasa mbunzi nyanso na bogo soga igo mwancho muriri ko kwigure Cynthia bwana barata ko morali asinga kichiribo seni gotendo sanganere ya mwa seyemo oyo koro ko musubati engineer Cynthia Toel ndo chukulikero ko bujumba se constituency ya Kitutu Chache South abange bamanyete buna omwana ngoko warumoke abwate myake 20 ne 5 nebere omweshimiwa gose engineer gose omwana gutaraga no mutumoko ko wantereke gase skuru yawe ya Limuru abanga wanyora abana bagwata max yali kubwa yawo kolende nambara moso mana barabu performance yawe nakya lingi nkura ngo chito kagenda guki from one amatemo mataka ntu akwete I remember in a ring number 56 out of 279. Ine class ya form 1 kigimosine stream ile niyo. Class ya form 1 kigima renge number 56 out of 279. Wow. Stream ya na renge number 6. Number 6 sasa bana 50 something. Yeah. So nanenga kuwa moyo ncho goro moyo yakaba na harure school nije kuna kutangana na achire 56 na wele number 56 ngwalirete na indi na koto moyo but at the same time nkarora actually nande yakitenge surprise kiagera rating mnatoa swete na maxi ina ringi number 100 which mundo I think number 200 and something kiagera bana bange babwate 400 and above. So first ngara kuwa moya kego nande ekawe motivation wono yoko soma more. Yes. So ngaika from 2 tokachora chi subjects to wokora nje konyora e subject ekuruku business obonchoreria business obonchoreria asante sana e subject ekuruku business ende ekuruku history konyora ya for me na ringe koranga ya bile akom asende because
ganitio gukram konene yani gukram igatabu kigima and na chite kumanyanga I am well with amangana yitisabu use egento gekogani kwa rengereria kwa apply knowledge no te yo so na ne wacha wa copy paste so nikachagua 8 subjects emirimo 8 which I proceeded na nero which form 3 one called form 3 performance aniga shoot yeah one kerasikia ne bono na ringe 3W but akakoba top 3 yeah asa stream you won asa kerasikia top 3 and form 3 ngimanga akakoba top 20 yeah so ikanga motivation yoko gendera kusoma na kutia bidii and then we did our KCSE nyasai kabomya and this time round I performed very well kiare karona na nyorete results chiane na girigete and I remember Kagireka? Yes ngagireka bono njoko girekera 9 omogoko Omogoko mbwate omogoko kiagera bono results chiatire no nyinje na kagirete ni ana matemwe 10 kabiri class 10 kabiri form 4 bono I think results chigachina boate an A plane yeah 80 something points to say then 86.410 ndo aso bangani ungichirerete yeah yaringe 86.410 SS school naringe number 2 overall number 2 country naringe top 100 female students in Kenya naringe number 70 something so for me that was a milestone sure yeah kagire karende tata nero nego gordo kama kwagire kire nego gordo kama kwagire ina debe tikije na gwete chiste aziguro nkagu arenge kana matemo tangazo kana arenge tata gachaka kusaba and then I remember musubato mitomo neno arenge Lilian yeah Lilian no arenge nera gakisimi busongo abayibori banene bintu bya mache bakoni chiplamba jua kali gari market plaza isiko ekabeshere ebidia to bigachaka kuru ngumbu one kaona swete osina igete sabayibori bane bakoni rie bintu bari bonsi chi anko chi anene chanti chane chirensari na abanyabiashara bakachaka kuiriria tatu gatenga busongo bakangibo kiboro nente nkarra for the first time rende chiane ni chiako chiane na abarusiru busuku na abaire esababu gose na ile no ni chikazi nchiane enyencho gose a reason yoko work hard in school yeah so nkarra na ile motivation my cousins gose abana baliba abamate bayino bakore biashara bya kali busungu bari market plaza na abayibori bonse bechiro kiagara no nkiberete gari so it was a motivation to them to work harder na yeah a celebration kuramwe yoche to kande kerango ke university na chete Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology Juja mwaka ki 2013 naona nachore to murimo ku landscape architecture yeah at that time karona ringe ko choro landscape architecture ina within nero architectural science yeah kanyora bono murimo nachorire use e course nachorire ni different nerina na tagiti weka igabu first week kanyore class ko genda gebo ati students abangi bono ka ngori architectural students nkibata ko bera abangi ga kamna hotel landscape architecture ni different ne osen teriko same na architecture nchiwe kaini tigana kwena na neme gake na nyorete sponsorship ya medicine through a relative in UK akanyora ribaga akina nyote ribaga kero na soile school ya kero na soile JKUAT nchiko kora ubunyagitari na injina manyinga kusenje no bunyagitari nduri ko iwana na ya and remember this was a fully sponsored scholarship in London yeah
batinga matari gato nyiro bunyagitari yare njena tete ko ba an aeronautical engineer aseke usini ya wechindege cross chindege tanyora ibagerio akaitonyora ryo bunyagitari njena tete bunyagitari ngatema tilasome mono Kenya yetu kagende class weekend tangani ya kabere garaya ya kitingo nyara bochora twari ngikobere studio kirogo tuko atawaya yenje mu kitingo nyara. Let me go to a department kose a school eri manyite kose nganchite narina soete na apply to change course to mechanical engineering and then amax na wake kose points chiane zilini allow osororo abai bang mwishimo taraga ndeba nchite kote yabani kibago somera aya bai ba omba watete ndake ngano Cynthia to so koros po engineer oso kore mangana yo kuchikoros no chinde kama watagete bagamba ndake mbako kanit osengire batagete bara wabanyene abai bane obviously mna abai bande eba nchito bunyagitari mono lakini nchekero bande betia mangana yo bunyagitari nari ngomo kumete na nari bote abonite ko bunyagitari ngaika class flying doctor kwaze ka bari class 2 ande chinda ya nonjite flying chinda ga nganjite gaki nasaya nganjire igarende aviation ngaika class 8 ngachaka koteba mangana engineering medicine engineering lakini karoto na chorte mirimo form 3 nari na manyite nganite to kokora ko engineer nande nyasaya konyete na abayibori bari batari go force kose kwa miriri keri ndumna abana babo tutagide gukora as long as nkeri kebe osa as long as nkeri ko umiza mundunde eba ko opportunity yo gukora nkabatera cyo engineering nke cyo gukora nande bagantebe onumbura kugwachorire ayiga chimutu ekunkera ku eke wagose baraka ambayo Mungu amenipea ama ametupea sisi kama watoto wa wazazi wetu bayibori bane mbana kuamenyirikiria abana batagite kose muri abana batete gukora no bawo ku motivate okore kurabo mwaka gito graduate na graduate 2018 yeah lakini ndara graduate ndipo ila mega na NRD student leader yeah for 2 consecutive terms na bona giwatenenerete na atinrete ya manganangu kuna kwani sigesongo health, catering, accommodation, and environment. Yeah, bono nande in a university actually, or amanganaya for naboteviri environment, like environment. It is independence is it a green environment? Amangana asabana bakurara. Meta mangana inara sensitive mono. Yeah, indagira bana bakuri. Chinyagitari, chi school, chibata mariogo. So I can confidently saying ina wate docket iri heavy. Kiagara inero kuna obugima bwo mwanafunzi school personally. Yeah. Yeye mwana wake ruchukuru sema akacholiru na congress juu nini board nini. Inuna kimwa akachoro. Ndio twalenge wake ruchukura and muna na engage kwa Juja ina direct all other campuses. Yeah. Wono chikura tiani na ringi kuri ese all campuses jikwa tusi Mombasa Kitale she branch Johnson short barabara ngi waka chikura lakini nande nyasaya akore bone bya yenka genda no post uritu arenge yona abeka kwa renge short ndo arenge babe akakutigera lakini ega uchimutuga kanyora tabu ati all the requirements so na siasa ni sense bono okogenda uchimutuga alikuwa anatuba ati all requirements no bwate egento kekoreme ikikia moruseti ase kemina neke 20 ikikia moruseti ne agwate supplementary bobe sana agwate supplementary yes boro nande one of the requirements actually to go and to twara is supplementary na discipline case ndio onsi arubanda ko mwana omuya yani omwana omuchende chikobeke kielelezo kwa jamii yes so kagenda no post ene tamwe ntangani akabere nande ngabori ya kabere oyo renge opponent yane kunyora wachakire gotora propaganda ngani ngwate disciplinary case ni ngwate ki because I was a threat it's just a mutindi no sense yora sija ni mete kunya so wa kuninga tinga yo isaka usetinga yes balo deliver pa uchi wake luchikuna when va realize thing anonde
wali withdraw barabugoka bagateba twagutigera igenda gukibuka igo nshoti yabona sitamu ichonse kwa bere kwa igwachi tutandara gukopinga torate ano post chitamu ibere bonekero uri umuntu se umurayo muya abana usaba ante bawo tebya ikachimu ase ntundi te agata tongo chiro tota inabone asekero kyo kya Kitutu Chache South uteta bantu bagutigere Mbia mono mheshimiwa kiriko libado kigase skuru na bente bingi yokarika ubunga bandi bari bagase skuru okoro bonchereri ase ne anana mona skuru university bari batari konyora chibese chuko bakimu mono se chuko kwa yende ya university ayenki bora kwa yore university apart from mangana masomo apart from mangana na boy go yo bara inki kuwa kwa na sindu taraga na somo tumoka sense mo yakabere so na kwa bia sare bingi skuru na oneti ebintu na chiduve yes chokoralira na oneti pero na student leader to arenge kwa 9,000 15,000 kilomotiri na ndio wabate na sponsorship asabara tofauti na kanyara kusema wabese kukego ka hoteli ono hoteli ile ngachanganyisika kiagera management hoteli asimo borro na ndio na kwa umanyete na ina correct engineering all engineering ni etegete maximum concentration korali hoteli na kwa engineering awe korobora ikabe challenge ngatiga naone kichigo chi trench coats ono na tebyo konye bintu bikebike ko nyoro ko bese ko sustain ya wancho mulele ina mwarobeli otogendo sanga asenchiro bikira mwarobeli bw'Omogano asito sanga nere eyemo aseyemo yo chikulikiro ke bujumbe ke gase constituency ya Kitutu Chache South wetera ekiama go se ticket ya Jubilee ekiama ko ragwa no moraibwense ya Kenya muske urumuge Kenya ngora ntore asenchiro buneyo togenda gusanga asobo ime atotena kibono mangana siasa ndia chatunya chaka anene mono na kiate ko musubati mutangan kuruga gasoro ngoroito uchikora constituency ya Kitutu Chache South ngora ntotogenda tambi Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange negwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumeka gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebintu byuko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover
chibirika chukubiria mache, DVD players, chimashini chukugingira, ebirobu biestima bichi aina ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, Obwansu bw'omugusi. Mwancho umurigereri umurubiri urasembe nigo makanta umurubiri bw'omugano nasukulire abanyangongo bose bakiri ngumasire baletera gusiense yetu ya Kenya na boigo isko yense yetu ya Kenya litkulana ngo twakoleteye mo aseyemo wika ase bunge ya Kitutu Chache South astogo sanganero muteneneri osumusubati mutanganike gima uchikulie kero kubo jumbe ase constituency yiboni kora uno mheshimiwa Richard Onyonga wego musubati oyo nigo ari muteneneri bene ase company yo bwagachike ga sense ya Kenya kora ase so bakumurunga CEO uyoro monyene a company kulinga tayara you and mona yanda mange asentunde yeto iyo mwana uko tutumera ujume cha chonspi wetera sina meyira screen yago gorogabu otataina kiyo morobelio ko irete endo tingo tagete to koletera sumorobelio sa sekiro ke kyomoganone to sangenera tena kya kinetu kira ebirengo yonsi API keire na boigo na botu nyora se ensemo ita mtandao yonsi ya kijamii ase wetera Ndizi TV news mheshimiwa kotara no mutumoko ngwate uka graduate kuro university ya JKUAT kuraba so kwa graduation ya onga yuchete goji paka wone wikira so chukule kiro kubo jumbe ase constituency ya Kitutu Chache South kuru JKUAT na nyorete internship the company kuru Unicool International headquarters in Denmark but nko wake branch jinse mocha riara yari odedume a project na bwate internani use na ngoro ku internship ne project ya air conditioning with heating, ventilation and air conditioning yani ukendi okay no kubeka liberera chinyomba usichigali yes chinyomba ukendi no kubeka liberera chinyomba a project yo yarenge a data center ekuruku Aikolo ere Karen Hadi to arenge ukendi chi machine chi yabo nkore kubeka chi units usevinto ukendi chi machine echo ya kurabu ukanyekora azeka sio sike kemya kerengo semitinyeringa na gacha kwa experience baka wacho chake company yabo yo bwagachi na korete for 6 months within these 6 months na bwate omosani orengo kora egasio bwagachi kuroku Alphonse nero renge na bwate e company ayo bwagachi usenanye bwate na nina bwate chi project chiae agacha agantebi nsuke koru ye wono Unicool International intemo bwate site company yae nkuri ndirevi ndobia mechanical services ese chinyomba kero so bwagachi ekoro moro chikoro bachite neine tubwata abantu bari bakuru ku engineers bari bakurigerere ese chipipe chamache chigwete chipipe chistima chigweta use design mbiyere ine rega sio kora manya ine rega singo kora kiagera ese design tubwata chi plumbers bakora installation lakini tubwate bono chi engineers una inche bono bari bakora e pipe kusaba mete pipe kie kubekwa sikiti pipe kie go chako onyore ebwate use amachi na bwate pressure nyumba na kitoko beka chipipe sit chia west na riri musurite ira nyumba kiagera oyo minto sagini no chinyumba nchiro gwachire o flash use isibi mubere kwanyora amachi agoterema sometimes akero isibi machi tarikuru ese shower iburu kiagera pressure ige wono inere mero mungo pressure ne chinguru chia macha ya yes chinguru chia yes wono inere ga singo kora kubeke ibintu byo gukendi gose koreta riberera nyumba chi boiler plants ko harvest material ya kutacha bintu ne kubeka chiri chikoroko yes ebisime bibono ku drill
yes inere gasibono ngukora randu city unicorn agantebi mokonye emirimo segasi yae agusese company yae kuruga abuna incenga kanyora nandi experience ndi to aportenere 2 months nandi nyore nagoteba biburi bana bibuto bya machi bakuoni igari busungu na tata ni plama yaringi bono am ebinte bia machi abona tebe biro mubirimi after 2 months akanyore project getenene omonyere kwe project ya kamotebia atikite ya mechanical engineer ne contractor bone gukora wa design nande gwakora bono nere Alfonso yo unduseti kurese company ya gateba tiga ngoi gasinaye unyare sugu chakira usonyore sugu chakira abona chagite company nyugwa gachibo andake e company ona kiko kumeshimiwa e company anekoro ku Esbrak International e wate obisichia e jababule halinga kero tawe igo inki mini chini shows chirieta gose ne rieta nyane kro ne chini endo goto te ngora mweshimiwa antora nara vinte ne chini shows chirieta actually te rieta riane lakini rieta ria my brothers Hezbon Brian and Upute Brian nare mago Brian ni naroro Brian goto Brian nare mago mwancho muri gono getando guru Brian into tora bangaini tubirno bangaini gete yeah mweshimiwa gati yemerobere kwa cross project rwa kora sense yetu ya Kenya chirora nyoro nano na nchomo engineer Cynthia egina korere gega neke ya company na ani ko asinanye kore neke birengo wekere neke bono esemero mo yetu gosesi chi project chetu ntubwate yento gekoro ku confidentiality kiagera abanyene bechi projects ebi echi projects echi okonyora nabantu bamenyeta private life batatageti bantu bamanye gosechi projects echi ni chiabo one singe cha confidentiality na maktabiri to asainiti ya non disclosure agreement NDA tinkonyara goteba projects kiechi lakini na bongo gotario re project tobati chi projects Ruiru Syokimau Westlands andake ndako mheshimiwa wakorega sine serikali ya Kenya nanya wakorega sine serikali ya Kenya yeah mbono chukulire walioko wa okonyora korega sine serikali ose abananchi ba Kenya igasi abananchi ba Kenya ose ubo chori bwa bonane mbosi bole wotigatiange tutigate matuko inse yemerongo kyanda tuchubo chori ubu ari manyama na Cynthia we so kiri musipati montangani kegi makorige kiro kubo jumba se constituency ya Kitutu Chache South nego ngwatika onde ngore myaka emerongo ebere ne 5 ne ebere paka banke bakuruka umwana iko umwana racho korra bage tutungere kike nende kirige go tanga nchoma ni bwatu bara indani yangu nekene so ekero okurigereri ekerengo kyane gose manifesto yane tubwate imichando gose ebintu mbiro abagitutu babonte konyora bataranyora umushimiwa unyunka okonyire gari asanyarire gokonya mnako kwagacha gose gochinjibira mabyechi skuru amangana mna yichi skuru arotembere gokoragabu wono ebintu tegete gocha gokora no kubeka obo engineering bwane into action ntomanyete SCDF ega CDF nike gokora ani ntomanyita mangana ya mache gose chinya gitari lechipara nchere tu ese county government but also muno mujumbe bwaba gitutu ege tonkera tokuruka lobbying no ko move from one office to the other gose obisigete chi ministry gete kwebere bako konya yes kwebere ba to konya to the constituency ebirende nkora first of all muna natebe to somori buri Ndizi TV nande siasa na magenderero muna umurai unyonka abikire birama iskuru tumayitenga most of the time abana be school rikariyo gosome bagutumu ama wacha na macheke mambyo gusibi iskuru bono mheshimiwa ndako taragende chine ikine to ko kaboni ngo sine gentayo manyene kwegure egento ke ko kaboni kiagerekero mwakorire school evidence rasma bisibi ku ya macha kuru chitange chiena nuna CDF twarare chi school gocha na ko gatanga Kitutu Chache South tange chinjiyo chitange chiena nura kiri igento kero gukora ku water harvesting chitange ne bororo ebitombero bikoro kumuna gutters ya chiwente kubeko we do water harvesting in schools niko cha guchange nje biramana ichi kiagera umurayo rioro roboniga okorira mangana yo iso kuri lekero kwa ngase university bado kwa lengo mara chinto ndebera bwa suwa cheto ndo pensa tari kwa mereri ekerengeli yo chikora ebonge ya Kitutu Chache South ngekeruwe tekero skoli reri ebirango bibogambi mbere ebinene boga namboro ndubwato bo senator women rep mboro tukatoro bo jumbe bwo tukatoro bo MCA inka ya ekerengeli yo gora constituency ebunge uchikorosia machiko ye bunge
kai kwa ruside kerengere dike ekerengere dike kia gichirete back in campus ekero na irete ritangani ya ngateba bono gusiye itumnerega turi konyora basubati abange mbago isoki kuchikorosia machiko nande kuchikorosia machiko ya machiko nando rigereringa population yetu abasubati nabange ya onye turi konyora basubati baguchikorosia machika ayu osentori go isoki wakiruchukura torosia machiko kiagera kuri parliament yetu abagaka bose wanaume nabange bari parliament ai barondo bateri chikolia two-third gender rule yes lakini two-third gender rule yega kisagi ni ominto ntoko ganyanga torusi bunyumbanga kiagera two-third gender rule inchwaya ube nominated rasi moisoki equality yetu kuruwanirira equality yetu ntoko nyora onye kira chiza no kwegu aye karunyumba Cynthia watekirugie kigenda kaba nominated no rasi matoruwanirire nonye bari bachagete kurukare before two-third gender rule muna babo mathakarua babo charity ngiru eba isogete kuruwanirira and in as much as ngo support two-third gender rule ngo support nominations abantu babe nominated na amangana muna yoras mabasubati usaba ngana into toisoki kiagere tokoteba we are equal aya kose to fight for equity in ekero tokona go fight for equity ye tigana into toisoki toichoru na muna bagaka kose abantu ba agenda yende bawiso andake kerukuri I know mwana what no eke kando cheke kuri getenga engineer Cynthia komukuri ko mwana kerukuri yase siase na kerukuri leke no bunge lando beso kira bande na banene ayene kikwe bangiro chukutie mana na bantu bana boigo anene mona basachi oborai Brian omindo nyasayo kuborai nani kana tokuna go waka siasa yetu iganya sai na metu muchukura abo bitutu lakini tingo teba inchi gusino mwana gusini mbwate miake meke nganye ndebe narure giti yasima na inchi nduwanirire onye nyasaye na nero nchorete nga ninchi ngochukura abo bitutu anyore na inchi na isokiri igobono engana yago kero tushukuru murugure giga sentoni tyo mweli nde tokwanira umwana munyaruko bere isko gali onde gwensi ono aba ne skuru wale abo korre skuru eba ni skali nde tomukwanire buna engineer Cynthia kerubo anko basororega abana basubati bari muri isko gali muri chiskuru primary high school nonye campus ko basorra mube komoke kyagera obugimugo muna tumanyetera simoirwanire nande to ichaya kyagera ino mwana musubati enseye muna tomenyete iga rasmo isoke na rasmo be komoke na nyare ko igende ryo subugima nande enko basorora iga ebitabu mu bibwaterere musome buya muntu tabatebinge kosigete yabagaka use kosigete ya umwana umumura inje munande iga no mu engineer nande amatuka bange twatebi bunga ba engineer na basacha lakini tegete gotebi obwa okoro mukinande ogende okore kosiere otegete gukora nande ko umwana umusubati teri obore marumuna nabatebiri nani na moisoki mosoezo burai rando burai yobonya sayo ukuru ishimiwa kerdo chukorera gukora mu rubire Omogano na square ngerero umogeni to bwesiko ndengo igoro gesege ndo igoro ya mate yago sana no tratenga ni family yago no le people abanga bacho babori ga senchera yumo no yo ito botambe no le people sagile karona isogete ko bori obojumbe bwa Kitutu Chache South ne sabungagete munandiga in as much as timbwati bana gose tindi people as at now nimbuate amate ekireta asigete nandi no mugetutu kuruzaiga by the way tiri atamenya nkongo saiga andake no mototeiri eta narito kubeke mebaga irieta tinko liteba abantu banyankongo gusichi amate chi ayi gusaba iriba yemba manyete na nkaga igamba mu manyete bono sometimes mbi yakubeka confidentiality mushimwa kiriwa nchitako korakero tumugete utali mangana siasa gusutali mangana iye toratenga se company yago osesa mangani biasara byo nkiwa nchitako kora ninganchite wa kontimbu nchidenswe tega samangana asiasoka nchidenswe ninganchite wa kontimbu na ninganchite botenga ebitabu ninganchite osobe ebitabu mono bia business você biri bikoro ku self help books biri bigo kickstart because go jump start obongo buwa go kore bintu binde abayibori bane Madam Jane Cynthia Toel no mugaka James Ongiri Toel nimba sigete na ande nimba anchite asante sana
se koboa a support system ya no so gonsira na no so gonkonye skuri chikura nanda asante sana so gonso no so kongire skuru mwando chimuno mwana musubati mugandiga isiko mwando chimuno murai kurukare nane mukambwa tokoboko nyasaye abaseseri na nyasaye abaya matuka mange sensei Mheshimiwa asante sana sokora chinga kichao na gusangana into Omogano kuna wakinete wekere brango bensi bwetero ukaba mwanafunzi ya skuru ya Seita ukana Limuru Girls ukagenda University ya JKUAT ukachake gasi yago naboniga gwesokiri ochukulie kiro kibo jumbe ase constituency ya Kitutu Chache South namna nje brand sagini na wish you all the best namna Ndizi TV wish you all the best. Yeah, thank you so kongarigani eso morobori na ndo so kwanda abantu abarigeri ba Ndizi TV asante sana na ndi congratulate the management of Ndizi TV kiagera nero yabeire especially ntanga ni kuntambwanga nindegeti na this is my second interview so to the management of Ndizi TV thank you so much, thank you for highlighting matters politics and thank you for looking for those underdogs Inse ya maji chini ya maji bari abantu bachaete thank you for bringing us to the limelight and may God bless you. Cheers to that. Cheers. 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 Mwancho mulingo taro sanga asomoro bali Omogano no moro kretwa asule na nje brand sagini sena credit kuri Juma chinsa ibere chamara kwa nabo igo omoirolero omoso moiroro ya kuri Juma pili gokunyira tu oyo linge producer itu go solenga magachi kamera itu kuri ni gakuru kwa Victor Sultan obangi super producer go to producer giga asesho ye nabo gokunyira tu oyo liro chibichi chonsi pichitaragenda embe ni gakuru kwa Alois Mose no yokobeka oyo bekumuro bali igo Omogano nembe ni gakuru kwa Petronira muikera wikira chinga gichinde asomoro no yiga watu walchinga kichinge na bwo ngenda kuligeta Cynthia Ndizi TV bye bye. Yabu television ya Ndizi TV Vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eliyo wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire ichuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliyo togo ikere ugose otutarire ase chiabisi chito ichuchira sinyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirunikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guseko beke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korri bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkonya bali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip